yafikaso tu nthawi imene timupatsirani programu ya sports arena pano pa times television. Ine ndi danger left winger Williams Gondwa. Mlendo wanga mpulogalamu iyi ndi Dan Maki. Kwambiri tunikiratu nkhani yokhuza FCB Nyasa Big Bullets imene yalemba ntchito a Gilbert Chirwa kukhala mphunzitsi wa timu imeneyi pompasa contract ya chaka chimodzi. Tiunikiranso nkhani zokhuza mmene maklabu akukonzekera season ya 2026. Taona Bullets ikulephera ndi Red Lions, komanso kunali mpikisano wa Super 4 Bonanza ku chigawo chakumpoto. Kumeneko matimu a Moyale, Chitipa United, Karonga United komanso Masters FC amalimbirana mpikisano umene ndipo yapambana ndi timu ya Moyale Barracks. Tiunikiranso nkhani yokhuza timu ya mpira wa miyendo yatsikana dziko ya Scorchers imene ili mu camp pakadali pano yayandira molalo chifukwa timu achawinga amene wakhala sakuswera kwa miyezi 6 wabwereranso ku timu yake ya Kansas City ku America. Tinaona Tabitha Chawinga akuthandiza Lyon, timu yake ya ku France kufika mu semifinals ya UEFA Champions League. Taona Vanessa chikupira weekend imene akumwetsa zigoli zitatu yekha ku Egypt, komanso katswiri uja Faith Chinzimu akitanso bwino kuti timu yake yafika mu ndime yotsiriza ya Europa League. Tunikiranso nkhani kuza timu ya Mighty Wanderers chifukwa chakuti kumeneko ali kusakalata imene anena kuti sawonjezera mgwirizano ndi chief executive officer wawo. Ndiye ndikupemphani kuti tikhale limodzi. Ndiye monga ndinakambira kumambira program ine kuti ndili ndi mzanga Dan Maki twangumutcha kuti Chemis. Weekend inali bwanji? Inali bwino kwambiri. Weekend ya masewero osiyana-siyana. Kwambiri komanso pajati kumbukira mazunzo amene anakumana nawo Ambuye athu Yesu Kristo. The weekend imene anzathu amene amakonda kunja kwa mpira wa kunja kwa dziko lino kunali FA Cup ku England. Taona Arsenal sakuyenda. Size kuyenda. Komanso atsikanaonso. Atsikanaonso kugonjaso. Komanso taona Liverpool chimozimozi. Timu yanu. Tagonja ni Man City. Okay. Mu FA Cup. Alright, koma tipafuna titayamba ndi nkhani zathu zakuno. Potengera kuti ku FCB Nyasa Big Bullets kwatuka nkhani imene akuti akuluakulu a timu iyi apanga ganizo kuti no amulembe ntchito Gilbert Chirwa ngati mphunzitsi okhazikika. Apereka contract ya season tingoti chaka chimodzi imene ili season. Unayilandira bwanji nkhani imene kuti notsopano Gilbert Chirwa amene wakhala akugwira ntchito yongogwirizira chichokere na Peter Mponda, tamona wina Castel Challenge Cup, tingoti chichokereni ku Bullets sanagonje masolo ngati ndesakulakwisa Dani. Sana gonje. Kwambiri mwina nene kuti sina dabwe chifukwa chonena kuti ndimaona nkhani zimene zimachoka ku Bullets ngati for example signing of new players amanena kuti Gilbert ndi amene ali in charge kusaina ma new players. So nazonena kuti I think kumene tikupita kusonyezabe kunena kuti kukhalabe chiganizo china kuti Gilbert akhale head coach. Komanso zosangalatsa chifukwa kukhala continuity anali assistant coach ndi Bullets aiziwa mavuto amene analiko. Peter Mponda sanachoke ndikuti wakonza ziwiri zitatu chifukwa chokere ndi Peter Mponda kanga twamesa ma game 4 anapambana atatu anadraw imodzi sana gonje. So it shows kuti it's a good record chifukwa ampasa mwina ntchito imene angakhale mwina mwake ampasa 1 year mwina mwake ndikumukayikira mmene anapangira Bob Bikanjira ku Wanderers anampasa so 1 year koma unapeza kuti iyai watekesa Castello basa ganza kumpasa zaka ziwiri. So ababa mwina mwake nayeso Gilbert akapanga zakupsha ndikuti mwina mwake body ya Bullets akhala ndi chiganizo china kunena kuti ampase mwina zaka ziwiri kapena azitatu. So it's congratulations to Gilbert Chirwa ababa head coach pano ndikuti abwera ni backroom staff yake akulupira omwe amene ali nawo amene aenda nawo limodzi zikalanso zosangalatsa chifukwa chonena kuti pali kangwirizano kamene kalipo kati mwina mwake ndikubweresa wina mmodzi kapena awiri zikalanso zosangalatsa komabe tatali kantengo Gilbert Chirwa I think anali ni friendly ni Red Lions. Drawer kuzomba pamene kukonzekera nditu lipa pre-season training. So results kala ngati at least ukuku akubwerako ndiye tione kunena kuti pamene sopano is fully in charge
zikhala zotani kumene ku bullets ndi munthu ngati Gilbert Chirwa suti ndi wachilendo ku bullets siwa chilendo anakhala konso ngati mphunzitsi waswerapo ndi legend wa bullets wa timu imeneyi chimafunika chotani kumakhala ndi ankhalakale chifukwa pakhala pakuyankhulidwanso nkhani zina zoti ayi mwina msinkhu wa Gilbert Chirwa ndi mpira wapano khanga losiyana napo umagwirizana nazo zimenezi ya nthawi zina zimakhala zofunika ukakumbukira last time nanena kuti Gilbert katanga mpase head coach apeze mwina assistant wina wake wamphamvu wachichepere kunena kuti at least zochitika za iyeyo ndi za uyu akaziphatikiza ndikuti abweresa ma results chifukwa ndikumpamvekesera kumene kuti mwina Robert Baggio Ng'ambi atakupita kumeneko ikhala nkhani yabwino kwambiri because Robert Baggio Ng'ambi is exposed ndipo ukamona akutrainsa team iweyonso umakutira kunena kuti munthu uyu akuziwa chimene akupanga so all in all I think Gilbert mmene afotokozera muja kuti mwina backroom staff yake imene aliko achina ziko nkanda achina Nowo Kaole angowapanga retain chifukwa aonesa kuti pali mgwirizano chilapondwa ngati manager zosangalatsa zimene zija tione mwina mwake abweresa awiri atatu just to enforce reinforce the technical panel kuti mwina mwake ma results chaka chino akhale mwina andi. Alright, ndi mmene tayambira program ya Sports Arena pano pa Times Television timaonekera nkhani yokhoza ku timu ya FCB Nyasa Big Bullets kumeneko akupereka contract ya chaka chimodzi kwa mphunzitsi Gilbert Chirwa kuti akhale mphunzitsi wa timu imene mu season ya 2026 zateremo ndi kuti ayi Chirwa akhala kuphunzitsa timu imene mu season imene ndipo ntchito imene wayamba pamene ndithu anali ndi masewero opambana mphamvu taona ndithu kuti nonso pano ma club ku pre-season ayikagiya ina usayiwalenso kuti kupaja kuli kunali Super 4 bonanza tingophatikiza kumene Moyale Barracks yakhala akatswiri itamaliza magemu awo atatu ndi 7 points achitipa pa number 24 points Masters ndi 4 points pa number 3 Karonga United ndi point imodzi ku chigawo chapakati ndaonanso zozizwitsa weekend imene Amitundu Baptist akuchinya Silver Strikers ya zili bwanji ku pre-season ukuyenda bwino Danger kusangalatsa mmene wafotokozera tinaona pre-season friendly ya Red Lions ndi Bullets ndinapita konko Danger kunazaza anthu akuzomba kangati mpira usowa komabe nali ninkhawa chifukwa chona kuti patenga nthawi yayitali stadium ija sinathe ndese unozwa kuti amene akupanga organize kumene kuma games mwina afuna menye ndale boma kuti ifulumize kumaliza stadium imenecha kuoneka kuti mbali ina sinathe kwambiri so stadium imene wina izitenga anthu angati imene tikatha izitenga anthu 20,000 yayikulu kwambiri komanso I think nimene ndimene stadium ndimene akuimangamo makono kwambiri mmene avutikira anthu akuzomba osaonera Super League I think iwo also ni kaleso phunziro kumbali ina because Zomba is a small community anakuithandiza Red Lions asatengere kuti atinda asilikali iyayi atapanga limodzi kuti timu ija ikhalebe chifukwa chonena kuti mmene ndayionera even kumenya Sapitwa 4 bonanza yamenya bwino kwambiri ikulimbisa mtima unena kuti kala ngati they are here to stay mu FDH Premiership so apapa azomba nanonso ithandizeni Red Lions ndi timu yanu ndi ana anu ochoka muzomba momuja athandizeni kuti at least akhazikike kuchani mu FDH Premiership result background wayona bwanji result inali yabwino in the pre-season jabed kwambiri chifukwa Gilbert amaisa anyamata asopano ngati for example Clever Kalambo amene amsaina kuchoka ku team imene ya Moyale Barracks komanso Malumbo Nkandawire mphunzitsi wa Red Lions nayenso amaisa anyamata ena ndi ena as compared ndi anyamata amene tinaona kumene ku 4 kusapitwa 4 angakhale awiri atatu anamenya komabe most of the faces anali asopano so it shows kunena kuti mwina mwake kuchokera kusapitwa 4 kangati Malumbo timu yeni yoyamba kangati mmutu mwake muja ali nayo koma angofuna aone kuti amene azibwe angakhale kuonjezera mphamvu ndi ndani chimodzimodzi Gilbert I think ma players ena taonabe asopano paja atenga ku achina Kaonga akuchoka ku Silver tinaona kumeneko so pre-season ndi yabwino Danger umata kuona ma new faces amene mwapanga ropini kuti apanga combine ndi bwanji ndi akale mmene taonera kumpoto angakhale Masters akuti Peter Ponda yampasa nditu chituzi cheni kuona kuti I think tikamayamba season tiyamba motere
tikangochoka ku nkhani yokuza friendly ya Bullets tikapita ku Northern Region Super 4 Bonanza umayembekeza kuti Moyale ngakhale akatswiri sinimayembekeza kunena chilungamo mona ngati mwina Masters itakutenga ine ndimayipasa Moyale chifukwa cha unkhalakale yes sono ine naichosapo chifukwa chona kuti ma players ambiri ku Moyale achoka so ngati the strike force imene imatibula zigoli kwambiri Lamek Mitu wapita one trust we clever kalambo some of the key players achoka so kuti Richard Mwanza abwerenda Nyamata Sopano naona kuti mwina mwake zimvutirapo kuti mwina results abwere so instant compared mwina ndi Masters of for example chifukwa Peter Ponda anatenga ma players onena kuti they exposed akwizwa kwambiri Super League ni ma veteran so since zingavute kunena kuti mwina pange jail koma tinadabwisika kunena kuti Moyale apanga zakupsha komabe chitipanso kangati ma results kumene kuja yapanganso zabwino ninanena danger last time kunena kuti kumpoto kumakhala ma players abwino kumakhala talent yabwino taona Vitumbiko Kaduya top goal scorer wachitipa so antika kunthalire ori mwana kuti sana sewerepo Super League angomuza ti koma baba already waonesa kumachinya zigoli against achina Karonga against achina Masters achina Moyale it shows that this boy pali talent yapadera so kumpoto kumakhala talent yapadera komanso ma pre-season bonanza awa akuchita bwino ngakhale ntayi zina danger ni always feel kunena kuti ma teams mwina mwake azichoka muziko muno kumapita maiko anzatu pamene popo nofuna unandipasa zimativuta pati kuti nakasima timu athu amatumikiranso CAF Champions League ndi CAF Confederations Cup matimu ngati Silver Wanderers Bullets amene ndi nthawi yoti nomwina atizimva kuti panopa Bullets bwezi unarati tikuchokerano ku Swaziland tinali ku pre-season Wanderers tinali tuifendepo tinali ku Mozambique tikubwerako Silver Strikers ife ndaganiza kuti tikubwera kuchani mwina ku South Africa mwina ku Tanzania tikubwerako maklabu atuwa zikumavuta kuti tizipita kunja kumakapanga mbindikiro kumene kukonzekera season planning komanso nthawi zina mwina mwake calendar yathu chifukwa pakali pano ukaona maiko ma neighboring countries ukangati ma leagues anayamba ife pamene tili off season panopo pang'ono pamene afuna asinthe a Football Association Malawi kuti calendar tiziyendera limodzi ndi anzathu I think zitithandiza koma that doesn't mean unena kuti mwina mwake ma teams sangapite kunja kakonzekera nditu season chifukwa akunja ajawo if you rate them amatakupangani accommodate ka space kina kache chifukwa without disrupting the games zimakhalanso za zinthu zabwino kwambiri so tiphunzirepo because kumamenya toka apapa nthawi zina zimatakulowa chibwana chifukwa anthu aja amaziwana koma ukamamenya ndi achilendo mmene anapangira a Cape United kubwera kunoko anaona mpira wa chilendo umene wawapangisanso nena kuti kani mpiranso umata kukhala chocho ndiye tipanga adapt bwanji zathandizira panopo akuchita bwino ku league ya ku Zimbabwe mwina tikaonanso masungati amene ndikho kuti kupita tumalechereche kwa ma pre-season kwambiri sabata imene yambayi ndiye kuti tikhala ndi sabata pamwe ndi Charity Shield next sabata yomaliza ndi inoyo basi matimu akupita ku season basi kuyambika basi pre-season ziyamba Charity Shield pa 18 Saturday next week sitikuziwa pano kuti ayika ku Bingu kapena pa Kamuzu Stadium chifukwa ndi derby the first derby of the season koma iwe ukukhutira ndi mmene maklabu akuchitira ku pre-season kutengera kunena kuti pre-season mostly timayang'ana ma results koma timafuna anyamata athu tiayike mu shape yabwino so mkamayang'ana ma results pina pake umata kuzungulira mutu chifukwa taona even kunja upeza kuti timu yapanga bwino ku pre-season koma upeza kuti kuyamba ligi basi mangobatizidwa ena osachita bwino pre-season kupeza kuti kuyamba ligi angowina so zimachitika looking at kuti inuyo mufuna mpange chani what do you want to achieve pa pre-season koma mostly pre-season imakhala kuti ma players anu mwaike mu shape yabwino pamene akakukonzekera the forthcoming league alright then bafuna tipite ku break tikabwerako tiunikire women's football chifukwa
Scorchers inyamuka ndi kuti sabata ino ulendo wa ku Kenya ku Nairobi kuli mpikisano wa FIFA series komanso tikulikireso nkhani yokhuza Mighty Wanderers kuti nonso aenda atenga step yotani pamene asiyana ndi chief executive officer wawo ndi kuteka kuti ena anu mukungoti joina kumene mukuonerayi ndi program ya Sports Arena kukufikani pano pa Times Television tikumanenso tikapita ku break. Talowatu gawo lachiwiri gawo limene ndilomaliza la program ene ya Sports Arena ndi makama ndi mzanga Dan Maki tisanapite ku break kunena kuti no Mighty Wanderers tinaona kuti usakalata kumathero asabata yathayi kunena kuti no apanga kapena agwirizana ngati board kuti asawonjezereso nthawi yokhala ndi chief executive officer awo apanganeni ndovi kwambiri ndi makhankhani kuza administration. Now Wanderers kuino titenga step yotani kuti no ntchito za club imene zakhale ngati zasokonekera ife tinaona kalata amene anatulutsa sabata amene. Yeah, I think ambiri titaona chikala chimechi cha tina kala jenga kuti what is happening at Wanderers because the last time tinamva zo siya ntchito Steve Madera statement yawo ndimene statement yawo ndimene asanira I think in Chase Gondwe board secretary okay, papa kuzamba za panganeni ndovi ni nyamata wa chichepere very vibrant CEO koma ukaona zinthu zimene zakazi uchitira ku Wanderers ukala ngati CEO ndi board ukala ngati samaenda njira imodzi chifukwa for example nkhani ya Francisco Madinga ya Francisco Madinga panganeni ndovi anabwera ndi statement ina malake board so ubwera ndi statement ina so anthu timazifunsa kunena kuti and our being a family, why can't they sit down and come up with a single chain press release? Koma zimaonika kuti a body amalowera kwambiri ntchito za CEO as compared to other teams. Ku Bullets tikumwamba achina konda tibaku kapena ndani achina mwayangana kuja kuti ali involved kumabwera pa tetete kumayankhula zidzokuza timu ya Bullets tikumamba achigoga chimozimozi ku Silver Patrick Chimimba papa ndio kuti ku Masters iso tizimva Kelvin Moyo. So zimene that's the way to go. CEO azioneka kunena kuti akugwira ntchito yake to because the CEO reports to the board. A board iso akafuna zinthu amazera through the CEO koma ukuku kumakanga ti a board iso Wanderers ni ma CEO also samaoneka. So I think papa kusia kwa panganeni of course tadandaula koma kwa iye I think it's a blessing in disguise chifukwa chonena kuti papa Wanderers panopo akale pasi apange chiganizo onena kuti afuna azikali CEO kapena sakufuna CEO aziyendesa board yo aliyense atakukhala CEO kumeneko chifukwa chonena kuti zo patikizana ntchito zolowerana ntchito sizimakhala bwino koma professionally they're supposed to have a CEO wamene aziyang'ana day to day running of the club. Yes. So izizi zinali zosakhala bwino. Wanderers they're losing a vibrant young men. Tinaona Steve Madera nayenso Atia Somba Banda koma tingwapempa wangati ufuze mpanganeni ndovi ine nimamziwa because he was a former player kuti ndamuonera kumenya anali player bwino Steve Madera tiapempe so kuti chikwacho asiya ku Wanderers apite kuma teams ena kuti aonese anthu kuti iwo amapanga za mpira because anationesa kuti no kukhala ku club ngati ya Wanderers ali kuthekera kuendesa mpira kwambiri ndipo pakati apa pamene timamva kuti ngati apati Somba Banda kuli Steve Madera kuli timamva pekezera kuti abwina Steve Madera apita ku Masters panopo taona iye atenga Francis Songo komabe Steve Madera ndi wampira apeze timu panganeni ndovinso pamene choka ku Wanderers apeze timu aonese zo Wanderers kuti ina capable of delivering whether can Wanderers kapena kwina chifukwa ukuku anachita bwino Wanderers kuchinya Bullets katatu sichopweka kwambiri. Alright. It has never happened. Okay. Tuwafuta tipite kumapeto kwa program yathu hii abetu kulinga nditu nkhani zosiyana women's football Scorchers done Scorchers ili mukamp inyamuka if not Wednesday ulendo wakutiko waku Kenya kumene kuli mpikisano wa FIFA series paja FIFA uma pangati ma organize ma friendlies
kuti inu mbwanji mukasewere ndawo ndi kuli Australia, kuli India, Kenya ndi Malawi. Fixture yathu yamba Saturday, Malawi ndi Australia, India ndi Kenya. Opambana amenepo akumana final, oluza amenepo third place. Sono Scorchers kuona kuti no panali nkhawa kwa coach Fazili kuti ayi mwina oseweranga ngati temwa adakali chivulale kukonza bwera na mu squad koma Ronaldo wabwerera ku timu yake ya Kansas City. Anapereka assist pa masewera amene apambana. Tinaona ndano uyu mkulu wake Tabitha akuchinya mu UEFA Champions League. Tinaona Faith Chinzimu akuthandiza timu yake kufika mu final ya Europa. Taona Vanessa Chikupira akunya zigoli zitatu. Mwina umasaraso Scorchers kwa nthawi ya Italy waitsata timu imene ahead of masewera opana mphamvu ndi Australia. Yeah, tinene kuti kwambiri I think tiyayamikire a Football Association of Malawi chifukwa chonena kuti if there is one team imene yakonzekera mwakatiti no wonder why they qualified for WAFCON imene ikale kuchitika ku Morocco. Ma friendlies anali ambiri kwa basi awanso apamena kupita they are part of my friendlies amene akamenya ndi Australia ma tournaments ma four series awa amene kuchitika awa most la FIFA amayang'ana ma upcoming teams. Okay. Amene akupukira kumene so ukaona Australia, India ndi matimu kuti akupukira kumene achina Malawi akupukira kumene achina Kenya akupukira kumene so izizo zikapa sazo chitutu chabwino pamene akala akupita ku AFCON kumeneko tanya Tabitha Chawinga akuchinya mu UEFA Champions League ndi timu yake ya Lyon anachinya Wolfsburg ni timu ya mphamvu kwambiri koma anayichinya ndi 4-0 so it's a boost, it's a moral boost kwa Tabitha so as an individual komanso kwa tsikana amene ali kumuzi kuno kunena kuti I think inizoteka nafenso tilimbikire tizikwera limodzi ndege ndi Tabitha kumapita ku maiko koko taonanso sister wake Temwa akubwerera ku Kansas City mwamene wafotokozera koma mwina I don't expect kuti mwina katanga bwere komabe nangasi wangochira kumene ata mwina kabe chapanga itakunyinyirika komabe olasabwere komabe tikumfuna pa WAFCON tifuna full house WAFCON asapezeka. Faith Chizimu ndi timu yake ya BK Haken yachinya Eintracht Frankfurt ya ku Germany yafika ma finals ya Europa. Kodi Amalawi amenya kwambiri Germany eti Tabitha Wolfsburg ya ku Germany Faith Chizimu timu yake ya chinyaso ya ku Germany Frankfurt so panopo akumana ma finals ndi timu ya ku Sweden konko amabi so nizinzosangalasa kwambiri. Faith Chimzimu paja ndi tsikana amene anachinya zigoli ziwiri pamene ndinakumbana ndi Angola pa bingo so tindi cream danger ku women's football ngale takati kudandaula kuti mwina mwake the shortfalls maka ku women's football maka national team yathu ndi defense koma of mwina the last games utaona there's an improvement kumbuyo kwa even goalkeeping Messi Chikero she has been outstanding kumbuyo achina Irene Kumalo they've been outstanding so tingo mpemba be Lavumo Fazili kunena kuti asagoneve majuve apitizebe wakonza kumbuyo ukona tagirika khala yotani pa ma friendly matches amenewa kwa Fazili faro kubwera suko safa May then kubwera no WAFCON ino yeah so target I think iyo nangasi akupanga target yake akuyangana WAFCON. Okay. So ukuko I think akaika strong squad cholinga chona ku target ndi WAFCON chifukwa kukosa afa kujako ine out in mind kuti atapiti sama players amene samamenya cholinga chonena kuti na also they must feel the heat cholinga chona kuti titengepo awiri atatu amene azijoina anzawo ko achina Tabitha tukwaziwa achina Temwa there's no need join kuti azibwera kukosa achina Rose Gazela ayi awo enawo apite kukosafa cholinga chona kuti tiketeni backroom team yabwino ya Magijombo inakapita kukosafa ikusera World Cup qualifiers inakapita ipite manager at the end of the day tipange benefit in the fair mwaona Zambia posa chedwa baba anabwelesa under 23 imene tamenya four nations mukuru tournament apanga benefit ndiwo chifukwa anyamata ajawo nawo ndekuti mpuzisana bwera nawo ku Botswana kuja kwanapita nawo also ndimutapa akapita report ti I think wakuti anapangidwa promote ku senior team sikuti akangofikira kumenya ya it's a learning process akala kuja kwa azikani senior team ndekuti alimba team unaona kuti pamene afika uku I think I'm just close by kuti nditu ndifike
muli gofunikira kwambiri, so izi zimathandiza kwambiri, not about the results. Yes, yes. Ngati kosa apa ni ma developmental tournaments, you have to development koma zokuti mukalowesenso mpangala chinaletisha vanhu chinaletisha taona kunational team eh chabwino. Tifuna timalize Arena paliso china fa ndikuona kuti nthawi so yapita kumalecherechi koma kuti FA Cup unaisatira bwino ya kwambiri. Liverpool out. tinanga sina chite bwino, Arsenal ni out. Man City Koma Chelsea koma Man City mbeni yamenyera Arsenal Ligi. pina pake alimbe mtima pamoja mane ndikuona ngati league yokhaija mwina Arsenal itautenga umana mwina ma Champions League ma FA Cup azigona paja usaiwala kuti Arsenal imayamba bwino kumapeto pamene imayamba kupanga fort, ukaona ma results amene amalizira nawo apapa they were not convincing kunena kuti Arsenal panopo even ma supporters Arsenal amba kukhala jenga kuti atitenga di league. Yes, yes, koma the boys there is in their court kuti atenge league mmene zinakhalira za Wanderers last season. Yes, yes, yes. Zinaoneka kuti Wanderers awo Yes. chinthu ichichi ndi chawa chikapulumuka ndi kufuna kwawo. and done ika nkhani yopweteka kuti no Arsenal ya league fambuyomo timaza kuti February mbeni imata ya league kwa pano pana afika April kuti asala mwezi umodzi koma game kani 6-7 kuti no amalize season Kodi Arsenal simenyanso ni Man City. ndimenya ni Man City koma target yao ndio awine magame atatu Akangochinya Man City basi Arsenal ali bantima. okay Koma ndi Man City mmene ikumenyeramo uzakhalako. alright tizikonzekera season basi ife kuno So Arsenal yafa ku FA Carabao atsikananso afanso itaona satsika nasa di Brighton so apapa Lyon ikala ikufana yena kumana ndi Arsenal women. okay Kuti akangowina aliyo against Arsenal ndio tafika finals. alright ndathokoza Dan Maki chifukwa chobwera mu program ya Sports Arena Kwambiri tathokoza. tikatere tafika pa mtsiriziro pa program yathu ya lero ya Sports Arena pano pa Times Television ne ndifuna ndithokoze mzanga Dan Maki amene anandijoina program yathu iyi pamakina amene amatijambula kuoneka amene kuti ife tioneke imene tikuonekeramo ndi Jane Nazombe. Tathokoza Jane chifukwa cha upangiri komanso luso pa program ine ya Sports Arena. Ine ndi Danger left winger Williams Gondwa ndingoti pitirizani kunena kanema wa Times mwakuma nonse.